Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 9. Maulit-ulit laeng dagiti pasamak, tinaaramid ita, maaramid tumanan, awan ti baro abanag iti entero alubong. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyan. Carmen, awanin dagiti mula tayo anat natang ken prutas. Nadadaal da, gapoy tinapig sa bagyo. Wan nga rod. Ngamsan abale, agmulatan tumanan. Anya pa'y ngay, nairanamat ngamin, adito iti timmamaan ti bagyo. Talaga akas taalan. Saan nga iti amin agundaway kat swerte ti panagtalon. Iso asaan ka mapukawan iti namnama. Mamati ak ama isublin tumutla ang tinapukaw kadata. Awan bakit? Basta gagagat talatangag mula. Iti kasta, at danto apitan ta. Husto ka, Alan. Da kayo mo't day tamasabat ko na Berta. Kasla naliday kayo mo't. Ay, huwag nalidayak balasang ka. Anya, mutan ti kastoy. Panagmula lang ti pagbibiyagan. Ngam dinadaal pa'y laang matibagyaw. Wan nga rod, nana. Malidayanak nga rod iti kastoy ang mapaspasamak. Ay ngam alaa. Saan tayo ang maawanan iti namnama? Adalata ka si tinamarswa kada tayaw. Wan nga rod, nana. Ala, balasang ka. Mapankan, ta mapanak matan iti papanak. Nakman makilabada iti balay ni Mrs. Teng. Isupay, ti matgadak. Wan, nana. Sige, ing kayo nga rodon tagawid akmatan. Napanak laging matang iti asukar. Sige nga rod, balasang ka. Awanan, pare Alan. Nagrigrigat kayo ang nagmula. Kalpasan na, nadadaala ang dagiti imula yo. Gapulang tinapig sa bagyo. Ay, win nga rod, pare Ariel. Angam sana bale. Agmula kami manen, ha? Talaga kami nakastoy tibiyag ti manalon. No kastangag bagyo, ket nairana na kamula ka, talaga ang mabagyo ti mulam. Anya ti kunang pare? Agmula ka manan? Wen pare, barang inton sumaruno apa nagaapit, ket andanton maapit mi. Naimbag no saan manan ang mabagyo. Sapay ko ma, ta saan, pare? Tatang, awan serak mi ita, iso asumurutak kada kayo jay talon, tulungan kayo nga agmula. Ngam anak, amangan met no danaskan nga ilipas mo nga assignment mo. Da kami langan kininanang mo timapan. Agbati kayo langan kiniading mo dito'y balay. Nalpas kon ti assignment ko, tatang, idi pa'y rabii, iso mabalin ko ti sumurot kada kayo jay talon. Sigurado ka, anak? Wen tatang, tulungan kayo kininanang, iti kasta, daras malpas ti trabaho yo. Tapno ado ti may mula tayo. Alangarod anak, sikati makam mo. Mabalin ko kadi mati sumurot ijay talon, tatang. Tumulong akmat ngagmula kas ni Manong Manuel. Sana nading, dito'y kalangan balay, napudot ijay, amang ano di mo kabalan. Husto ni manong mo, anak. Dito'y kalangan balay. Da kamin ti mapanijay talon. Angam, tatang, kayat ko mati tumulong nga agmula. Awan ka di aramidam nga assignment mo, ading. Awan, Manong, inlapas kun idirabii. Iso asigin sumurot akmat ijay talon. Alangarod. Sumurot ka, Nelia. Angam sigurado ka kadi, akaba alam mati agmula? Wen, tatang, kabaalak, basta isuro yo kanya. Naglakamat gayam ti agmula, Manong Manuel. San mat gayam anarigat? Kitaam adon tinay mula. Una, saan na narigat ti agmula? Kanura siya, adumot na mula ko. Manuel! Nelia! Gusto pa data? Umay kayo pa agmerienda. Wen, nanang, umayan. Manong, intapay ka no agmerienda. Sige, ading.
ituloy tanto manen ti agmula inton madamdama. Wen manong. Ala, umay ka nga rudan. Mapantang. Wow, nagimas matan ti merienda tayo, nanang, tatang. Nalingta kamuti, ken nalamis at ubog tinyog. Awan anak, nasustansya day ta. Iso nga ala, mangan kayo lang. Kalpasan na, ituloy tayong tumanen ti agmula. Wen tatang, kat tumulong kami latakin ni manong. Wen, tumulong kayo. Basta tilaan kabailan nyo nga itulong ti aramidan nyo. Gusto ni nanang yo, anak ko. Saan nyo nga abuswen ti bagiyo? Wen nanang, tatang, saan kayo amadanagan? Naragsak ti pamilya ni Alan. Nga agmermeryenda iti sirok ti kayo. Asit gak kumaida. Ang saan man langan. Saan ko akayat ti makipulpulapol iti manalon. Siya nga adu ti kwartana. Makipulpulapol kit din iti manalon. Pakpakawan. Carmen, malaman, agawid tayo matan. Iti kasta, makainanandag iti ubing. Sigurado ang nabannog damet. Sigurado day taa. Agpilit tan tumot nga minasumurot dito'y talon. Kaya't dangamin ka no ti tumulong iti trabaho dito ay. Katamom, bilibak ka dagiti anak ta. Gaputaan mo ti tumulong iti trabaho. Sana kas ka dagiti daddo mga ubing, a konsumisyon dagiti naganak da. Pudno day ta. Iso ang nagasat talakay. Gaputa na si singpet dagiti nagbalin nga anak ta. Gusto ka, Carmen? Sige nga rot, mabitla ang taya bakon ida. Tapno makaawid tayo matan. Nakasangpet tayo dito'y balay tayo. Nabanugak. Uray siyak nga rod manong. Ngamsa na bali tanakatulong ta kadananang ken tatang. Kansan na bali ta nakaawid tayo dito'y balay. Makainan na tayo matlangan. Wen manong. Ay, sige panawan ka pa'y dito'y manong. Mapanak labit ag shower. Sige, mapan ka. Tainak pa'y tumulong agluto iti kusina. Kalpasan na, siyak tumot ti ag shower. Sige nga rod manong. Inka pa'y tulungan dananang ken tatang nga agluto iti pangrabyan tayo. Bilibak mat kadagiti anak mo, pare Alan. Naggagagat damat gayam. Wan pare, iso akas jay. Nabiit mi analpas ti minulaan mi. Gaputa timulong dagiti anak mi. Nuapay mat ngamin nga agmula kayo pailaeng. Kat saan tayo nga mo, no madadaal tumatlaeng. Anya ngay nga rod pare. Panagtalon laang mati trabahok. Awan mat naturpos ko nga adal. Iso panagtalon laang ti pagbibiyag ko iti pamilyak. Ay na pare. Adu ti mabalin a pagtrabahuan dita. Saan ka ti panagtalon laeng? Agbambanog kayo lang dita. Kalpasan na, madadaal tumot lang. Sayang lang ti bannog yun o kasta. Naira na lang day jay, pare. Idinagbungan dagiti mulam isumot ti pan nakabagyo na. Angam, barang mayat ita. May tsambamin to, inton sumaruno apa nag-aapit. Bayam latan no anyaman ti ibagbagaken ka ti kumparem. Saan nala siguro amarikrik na tirik nata yung agtaltalon gaputabak nang. Magatang na ti amin na kayat na. Wala. Ngam imposible asaan na nga mo, adagiti kang kanin na, nang runa dagiti natin kan prutas, kat naggapo ka dagiti mannalon. No awan tayong agtaltalon, awan mo ti kanin da. Dayta nga rod ti saan panunot ni Ariel, lakay. Managtagibas si Dayjay, gaputabak nangan. Ala, kas iti ko namitay, bayan talat ta. Tinapatag, naragsak tayo iti kastoy abiyag tayo. Aywan bayan talatan. Kan saan laang mo tamay sa tigundaway? Anya ti amuta, ang mga nuswertetan to inton pa nag-aapit. Dayta nga rod ket. Laglagi pan tayo kuma. Maululit laang dagiti pasamak dito'y lubong. No idi, ket nadadalag iti bunga tinatangkan prutas tayo, inton sumaruno, makaapit tayon tumat laeng.
nagsapa kayo matan anagriing, nanang, tatang? Wan anak, gaputasakbay amapan kami kininanang yu di talon. Agluto kami pa iti pagarmusaran tayo. Kasta ka di, tatang? Wen anak, kat si kangay, apay ang nagsapa kamot anagriing. Parbangon pa'y laeng, ingka pa'y maturog. Saan ako na makaturog, nanang? Nasapak anagriing, gaputa aramidag dagiti assignment ko, asan ko analpas idi rabii. Alangarad. Aramida mo dagiti assignment mo. Apag iso inton makaluto kamin kininanang mo. Carmen, agpaburas tayo ni tinatnatang kan prutas inton bigat. Wen nga rod, ay na, kasla kaano laeng idinang rugita yung agmula. Ita, mabalinan nga ilako dagiti bunga dagiti natangkan prutas amula tayo. Hawin nga rod. Kan nagdadakkel dagiti bunga ti prutas tayo. Kat na itsamba pa iti kangina na. Tsamba ta ita bakit? Husto ka, iso ama nang dantalaangan iti kadwata nga agburas inton bigat. Saan ang makatulong dagiti anak ta, gaputa da serek da iti pagadalan. At ban nakasarita ka katulungan tangag buras inton bigat. Bakit? Nasayaat nga rod no kasta, lakay. Ay na, adun tinaburas tayo, lakay. Agina na tayo pa'y. Wan nga rod. Makabannog mo ti agibunag iti sinako anatang kan prutas. Sana bale, takwarta ti pagbalinan dagita inton malako. Wan matkit di Maala nga rod. Agina na tayo pa Ituloy tayo ti agibunag inton madamdama. Wen, nga mabi tayo lang nga aginanaa, iti kasta saan ang masayang ti oras. Sige, tainak man pa'y uminom iti danom. Talaga nga do tinaboras dahalan at natangkan prutas. Ay, naimbag pa'y kadakwada. Tauray naman nalon ta. Naragsak dalat ta. Ay, simple lang ti kayat da panagbiag. Sa nakas kanyak. Adung agpaiso ti kwartak. Anam, agmay-may sakmet ngagbibiyag. Si kamat ti masabat ko, pare Ariel. Sa dino ka di ti papanam? Awan matkid di pare. Kinapuno na. Mapanak ko may di balayo. Ang apag-isumat anasabat ka dito'y dalan. Anyang iti gagaram pare. Apay amapan kay di balay. Kuha pare. Mapanak ko madumawat iti dispensakan ka. Gapo ka dagiti insawsawang ko. Di mon panunutan day ta, pare. Aywan gayam. Nasayat mo ta nagkita ta. Maawis kanto iti balay. Agparti kami man iti kalding. Kas panagyaman mi. Gapota nakatsamba kami iti panagapit mi. Ha? Agpaiso pare. Kaya't nakangawisan. Wen, awisan ka. Gapota pagayam ka ket nga ron. Iso nga umay kanto inton bigat. Urayan ka. Oray simple laang apanggadan, tinapatag, ada pangalaan iti kasapulan ti pamilya. Agagakit di, tapno saan nga agbisin ti pamilya. Papagayam, ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributazo. Isang sagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.